ʻA ia, kapau te mou sio ki he Saame 119, ko e ʻalifapeti ia, ē? Ko ʻĀlifa, ko Peta, Kimela, Tāleta, Hē, Vau, Saini, Keta, Ta, Iota, Kapa, ʻo Kafa, ē? Kafa, Lameta, Mema, Nuna, Sameha, ʻAini, Pē, Siati, Kofi, Lesa, Sini, pea Tau, ē? ʻE ko e ʻĀlifa ki he ʻŌmeka ʻa e Kalisi, kae ʻĀlifa ki he Tau ʻa e Hepelū, ē? Ka ko hono ʻuhinga ena, ko e pē ke ke ʻilo ko hono ʻuhinga fakatonga ena, he te tau sio ki he meʻa fakapapālangi, ka ko ena ke ʻilo, ko e ngaahi foʻi mataʻitohi pē ena, naʻe tafaʻaki pē, ē? Sai, ko e pē ke u ʻamanaki te ke hua ko hono tohi ʻo e meʻa, he ʻoku ou tui ki he taimi te u siviʻi ai mo te u ʻatu pē ʻalifapeti ke ke fakahingoa mai, ē? Ko e meʻa mahuʻinga ke ke ʻilo e hingoa e ʻalifapeti, ē? E hingoa e foʻi mataʻitohi. ʻĀlifa, ko Peta, ko Kimela, Tāleta, ē? Hē, Vau, Saini, Keta, Teta, Iota, ē? ʻA ia ko e ʻuhinga, ke ke hanga pē, ko e meʻa ia ʻoku ou tui, ʻoku ʻi ai pē mo e ʻū vaueli. Te tau laki sio ko e weekend, te tau ngata pē ʻalifapeti. ʻI fanunu pē. Ka tau toki sio he uike kahaʻu ki he ʻalifapeti fakataha pē mo e vaueli, ē? ʻIkai ke lava pē ʻo maʻu, ko te u ʻatu pē mo e ngaahi, ʻoku ʻi ai pē ngaahi hala fakakavakava, ke fanga vitiō mei he YouTube, ʻoku sai ʻaupito ʻenau fakahinohino e lea faka-Hepelū. Neongo ko ʻenau fakahinohino ʻanautolu e lea faka-Hepelū ko eni ʻaho ni. Lea ko eni ngāue ko ē ʻIsileli ʻaho ni, ka ʻoku tokoni pē mo ia ia. ʻE tatau pē fōtunga ko ē ʻo e tohi faka-Hepelū ia mo e meʻa ko eni tau sio ki ai he tau kalasi. Ē? Tuku ʻo hanga ʻo share atu e meʻa fakapālangi ke tau sio ki ai. ʻIo, kātaki pē Maʻafu ke mute mai ange, ʻo, ʻIo, okay. Fitu kātaki. ʻOku sai, ē? ʻIo, ko ena kuo ʻosi mute atu, ē? Okay. Sai, ko e, ʻa ia ko ē, ē? Ko e mataʻitohi ʻuluaki ē ko ʻĀlifa, ē? Fanongo pē kau hanga ʻo kae lau atu ē, ē? Aleph. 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 ʻA ia ko ʻĀlifa, ē? Sio ko e anga hono tohiʻi. Ko ē, ē? Kuo pau ke ʻalu ki pepa mo ha peni ena ke fie tohitohi pē, ke tohiʻi ko pē, ko e anga hono tohi, ē? Ko ʻĀlifa, ē? Bet. Bet. Peta ia, ē? Bet. Bet. ʻA ia ko e ʻoku ua, ē? Ko e ʻoku ʻi lalo ko ē, ʻoku ʻi ai e mataʻitohi P pehē, ʻa ia ko e P foki e Bet, ē? ʻOku ʻi ai e kiʻi foʻi toti ʻi loto, ʻa ia ko ē ʻoku ʻi lalo ko ē, ē? Ko e fakatonga ko ē, ko e kiʻi foʻi toti ʻoku ʻi loto, pea ʻoku ʻaki leva ko e B, hangē ko e poi. Ko ʻene tuʻu ko ē ʻikai ke ʻi ai ha foʻi toti ʻi loto ʻi hē, ʻoku puʻaki leva ko e V, vet, ē? Vet. ʻA ia ko e ʻuhinga ki ai hono lau mai. Bet. Bet. Ui, vet, bet. Sio ki he anga tohi, ko e anga hono tohiʻi, ko e faingofua pē, ē? Ko e. Tohi. ʻA ia ko Peta ia, ē? ʻĀlifa, Peta, Kimela, ē? Gimel. Gimel. Ko e. Gimel. Gimel. Ko e mataʻitohi tatau pē ʻoku tuʻu ko ē ʻo Tohi Tapu faka-Tonga ko Kimela, ē? Gimel. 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 ʻA ia ko e sio ko ē ko hono puʻaki ʻe ua, puʻaki mo e foʻi toti ʻi lalo, Gimel ia, puʻaki ko ē ʻikai ke ʻi ai e toti, Gimel, ē? Hangē ko e ongo pehē, ē? Sio ko e anga hono tohiʻi. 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 Kimela, ē? Tau hiki leva meʻa ka tāleta, ē? Toilet. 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 Tāleta, ē? Sio hono tohiʻi. ʻOi. ʻOi, ē? Ko e tāleta ia, ē? Toilet. Toilet. Tāleta, ʻa ia ko ʻalifa, peta, kimela, tāleta, hē. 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 Tohiʻi. ʻOi, ē? ʻOi, ē? ʻA ia ko ʻalifa, peta, kimela, tāleta, hē, vau, ē? Vau. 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 Hono tohiʻi, ʻoi, ko e ngofua ko e kohi pē taha, ē? Ko e kiʻi foʻi mataʻitohi ko eni ʻoku lahi taha hono ngāueʻaki he tohi Hepelū. Ko e kiʻi foʻi lea ko e pea ē. Pea naʻe ʻalu, pea naʻe hā, ē? Ko e ngaahi talanoa ko ē Tohi Tapu e ngaahi veesi kamata ʻaki e foʻi vau, ē? Ko hono tohiʻi, ē? Hono puʻaki, ē? Vau. Vau. Hono tohiʻi, ē? Ko ʻalifa, peta, kimela, tāleta, hē, vau, saini, ē? Vau. Saini. Saini, ē? Saini. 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 Tohiʻi. ʻOi, ē? Saini. Ket, ē? Het. Het. Ko e hanga hono puʻaki ko ē mei hanga ʻo kahi. Het, ē? Het. Het. Tohiʻi. Ko ē, ē? Ko keta ia, ē? ʻAlifa, peta, kimela, tāleta, hē, vau, saini, keta, teta, ē? Ko teta foʻi lea hoko, ē? Tet. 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 Tohiʻi. ʻOi, ē? ʻOi, ē? ʻA ia ko teta, pea iota, ē? Mataʻitohi hoko ia. Iot. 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 Tohiʻi. Hangē pē kiʻi fakaʻuʻa ka ʻoku hanga ki hema, ē? Ko e lea faka-Hepelū, ʻoku lau ia mei mataʻu ki hema. Kamata mei mataʻu, ʻalu ai ki hema, ē? ʻA ia ko ioti ia, iota ia, ē? Iota, ʻalifa, peta, kimela, tāleta, hē, vau, saini, keta, teta, iota, kafa. Kafa pe ko kapa, ē? Mataʻitohi hoko, ē? Kaf. Kaf. Kaf, ʻa ia ko kafa, ē? ʻA ia ko kafa. Kaf. Kaf. Ko e foʻi mataʻitohi ʻoku ngāueʻaki he kamataʻanga e foʻi lea. Ka ʻo kapau ʻe fakaʻosi ʻaki e foʻi lea ʻa e kafa, ka ʻoku ko hono fōtunga e fakaʻosi, ʻuhinga e final, ē? This is final kaf. So, at the beginning of the word, it is written like this, kaf. If it If it's the final consonant of a word, it becomes like this, ē? Final. ʻA ia ko hono ʻuhinga, ē? ʻE tatau pē. Lea faka-Kalisi. Kafa, ē? Kafa. Kafa, ē? ʻE. ʻAlefa, peta, kimela, taleta, he, vau, saini, teti, teta, keta, teta, iota, kafa, lāmeta, ē? Lāmeta. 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 Tohiʻi. Ō, ē? ʻA ia. Ko e ʻalefa, peta, kimela, taleta, he, vau, saini, keta, teta, iota, kafa, lāmeta, mema, ē? ʻE hoko ia. Mema. ʻA ia ko mema ena, manatuʻi ko e sigma ko ē he Kalisi naʻa tau sio ai ko hono fōtunga pehē, ē? Sigma ko ē ʻoku kamata ʻaki e foʻi lea, pe tuʻu ʻi loto he foʻi lea, fōtunga kehe ia mei he sigma ko ē ʻoku fakaʻosi ʻaki e foʻi lea Kalisi. ʻE tatau ia mo e ʻū foʻi lea ko eni. ʻA ia ko mema, ko hono foʻi lea ʻoku tuʻu he kamata e foʻi lea, pe ʻi loto he foʻi lea. Pea kapau ʻe fakaʻosi ʻaki e foʻi lea ko ē. ʻA ia ko e, so if mem begins a word or it's in the middle of the word, it has this form. But if it comes at the end of a word, it becomes this form. ʻE, ka tau ʻai ke mem. Mem. Mem final. This is mem final. This is mem at the beginning of the word or in the middle of the word. ʻE? So. Tohiʻi. ʻE? Ngana tohiʻi. Mema ia. Pea nuna, ē? Ko nuna leva ko ē. Nuna. ʻA ia ko e pale tau ʻai ke lau. Nuna. Ē? Nuna. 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 Tohiʻi. Ko ē? Ko nuna, nuna. Ko hono, so when nun, Nuna. When nun begins a word, it is on this, it's written like this, this form. And if it comes in the middle of a word, it also bears this form. But if it comes at the end of the word, it will be the final form, this one, ē? ʻA ia kapau ʻe fakaʻosi ʻaki e foʻi lea, ʻe ʻasi hono fōtunga ko ē, ē? Ko e final nu ia, ē? Final nun, ē? ʻA ia ko e anga hono tohiʻi ko ē, ē? Ko e nuna ē ko ē kamata foʻi lea, pe ko e loto foʻi lea, ko nuna ē ko ē fakaʻosinga ʻaki e foʻi lea, ē? Nuna sameha, ē? Ko sameha eni ka hoko. Sameha. Ē? Sameha. Same, same. ʻAi. ʻE same, ē? Ko hono tohiʻi, ko ē, ē? Ko e tohiʻi ʻo same, ē? Sameha, ʻaini, ē? Ko e meʻa hono hoko, ʻaini, ē? ʻAini. Ē? ʻAini. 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 Ko ia, ē, ko ʻaini ia, ko hono tohiʻi, ē. Hangē ha uai ka hanga ia ki hema, ē. Ko ia, ʻaini. ʻAlu leva kia pē, ē. Fē. Fē. Pē, ē, ko pē. Pē. ʻOku ʻi ai hono final form, ē? Ko e form, this is, ko e form ē ko e kamataʻanga e foʻi lea, pe ʻi loto e foʻi lea, ko e final form, ko e form ē fakaʻosinga ʻaki e foʻi lea, ē? Ka ko e ongo ia ko ē ʻo e fai ko ē ʻi he lea faka-Kalisi, ē? ʻA e pē. Fē. Pē. Fē. Hey. Koeʻuhi ko e hangē ha G ka ʻoku kulihi, ē? Ko Siate leva, hoko. Sate. Ko ia, ko e mahino ko ia hono final form, ē? Final ē, Siate, ē? Ko e kuno ko ē, ko hono kamata, ē? ʻA ia ko e meʻa pē ko ē ke maʻu ʻetau Tohi Tapu e ngaahi final form, ē? Ko e original form pē ia ʻoku nau maʻu, ē? Ko e Siate. Sate. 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 Tohiʻi. Ē? Tohiʻi. Sate, ē? ʻAlu leva kia Kofi, ē? Kofi. Kofi. Hangē ha Q ka ʻoku hanga ki heni, ē? Kofi. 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 Kohiʻi. Ē? Ko ia. Pea Lesa. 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 Lesa, ē? Lesa. Lesa, ē? Tohiʻi. Ē? Lesa, ē? Pea, Sini, ē? Sini. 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 ʻA ia te ke fakatokangaʻi ʻoku ʻi ai mo e foʻi lea hoko ē ko Sini pē mo e, ka sio ko e kehekehe, foʻi toti tuʻu he hema, ē? And they said that Sin is not always right, ē? ʻA ia ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke toti e foʻi toti he tafaʻaki fakatoʻomatau ke toʻo hema e Sin. Mo puaki ʻa ko ē, ē? Ko e lea mo e meʻa ko ē. Shin. Shin. ʻA ia ko e sio puaki ko e foʻi toti ʻoku tafaʻaki toʻomatau. Hangē ko e sh, ko e shed, ē? ʻA ia ko e lau te foʻi Sin. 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 Right. Ko e, no tohi, ē? Shin. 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 Te fāsi leo te tau, ē? Soul. Taafe. Soul. Taafe. Soul. Taafe. Soul. Taafe. Ē? Sai, ko e, kapau te tau toe foki pē ke sio ki he kamataʻanga e Aleph, ē? Aleph. Ko e sio ki hono tatau fakapālangi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hano faʻahinga tatau fakapālangi ʻo nai. Ko e Aleph, ko e hangē pē ki he foʻi fakauʻa ko e hanga ki, ē? Ko hono tohi fakapālangi pē. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano tatau fakapālangi ʻo nai. Ko e ʻalu ko ē ki he Bet, ko e B ia pe ko e V, ē? ʻA ia naʻa tau lau ki ai ʻanenai, ko e tuʻu ko ē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha toti ʻi loto hē, ko e V ia. Ko e taimi ko ē ʻoku tuʻu ai mo e toti ʻi loto, ko e toti ko e Takesh, pea puaki leva ko e B, ē? Pea, ko e ʻalu ko ē mei ai ki he Gimel, ko e G, ē? ʻA ia A B G, Gimel, Gimela, ē? ʻA ia ko e, pea D leva, A B G D, ē? ʻA ia ko Dalet, ʻoku tatau ia mo e meʻa ko ē naʻa tau sio ai ʻi Bet ʻanenai. Pea D ko ē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha foʻi toti ʻi loto ai, ʻoku puaki ia The. Pea D ko ē ʻoku puaki, ʻoku ʻi ai e foʻi toti ʻi loto ai, ʻoku puaki ia ko e D, ē? Pea hoko leva ki ai ʻa e He, ko e He, H, ē? ʻA ia ko e A B G D H. H ko e He, ē? Pea, ʻAlu leva ia kia Vau, ko e W, ē? Vau. A, B, G, D, H, W, ē? Vau, ē? Zain. Pea Z leva ia, Zain, ē? Zain, A, B, G, D, W, Z. Pea ʻū meʻa leva ko eni ia, anga tau ʻo CH, Chet. Ē, ko hono puʻaki pē. Ē? ʻA ia ko e A, B, G, D, W, Z, ʻa e Zain, pea He, ē? Pea T leva, Tet. Tet, pea T ia. Iot ko e Y, Iot, Y ia. Kafa, Kaf. Ko e K, ē? K pea ko e CH. Lamet ko e L ia, foki pē ki he ʻalafapeti fakapālangi, K, L, M, N, ē? Lamet, pea Mem. Mem. Ko e M ia. Nun. Nun. N ia. Pea toe foki pē ia ʻo C, ē? Samekh, ʻAin, ʻa ia ko e ʻAin ia ʻoku faʻa ngāueʻaki pē ki he foʻi fakauʻa ko ē ʻoku hanga ia ki loto, hanga ki mataʻu. Ko ʻAlef, fakauʻa ʻoku hanga ki hema, ē? ʻAin, fakauʻa hanga ki mataʻu, ē? Ko Pē leva, ʻa ia ko e ʻalu ki he Pē, ē? P, pea Tate, ko e S pē ia ka ko e TS, ē? Tate. Kof is Q, ʻo K, ko Res, ko Resa, ko e R ia. Sin ko e Esa, Shin ko e SCH, SH, pea Tau, ē? Tau. Tau. Ē, sai vē. Naʻe lava hono tohiʻi. Lava hono kiʻi feinga ke tohiʻi, ē? Ē, ko e meʻa pē ke, ʻa ia ko e foʻi meʻa mahuʻinga, ke feinga ke hanga pē ʻo maʻuloto. ʻA e, ke hanga ʻo maʻuloto ʻa e hokohoko ʻa e ʻalafapeti. Pea mo honau tatau fakapālangi, ē? ʻA ia ko ʻAlifa, ko A ia, ko Peta, ko B ia, ko Kimela, ko e G ia, Taleta, ko e D ia, He, ko e H ia, Vau, ko e W, ē? Saini, ko e Z ia, ē? Ket, Chet, ʻa ia ko Chet, ʻa ia ko e CH, ē? Tet, ko e T ia, Iot, ko e Y, ē? Iot, Kafa, ʻa ia ko Kafa leva ia ko e K, Kafa, ko Lameta ko e L ia, Mema ko e M, Nuna ko e N, ē? Sameha ko e Esa. ʻAini, ko e foʻi fakauʻa pē ʻoku hanga ki mataʻu, ē? ʻAini, ko Pē, ʻa ia ko e P, PH, ē? Pē ia. Ko Siate, ko Siate ko e T, T mo e Esa, ē? Siate, Kofo, ko e K pe ko e Q, Kofo, ē? Kofi. Ko Lesa ko e R ia, ko Sin mo Shin ko e Esa mo e SH, ē? Pea Tau leva ko e T, ē? T maʻamaʻa, ē? ʻA ia kapau te ke maʻu ko e meʻa pē ke feinga ke sio ki heʻetau Tohi Tapu ke ʻuluaki maʻuloto he hoko, ē? ʻAlifa, Peta, Kimela, tau kiʻi laulau ange. Ko te, ke sai pē kapau te ke mute pē ka tau kiʻi laulau ange pē te mo lapo, ē? Ko ena sai pē ko e Tohi Tapu ena ʻoku ʻi hena pē kapau ʻe ke sio pē ka ko ʻAlifa, Peta, Kimela, Taleta, Taleta, He, Vau, Saini, Keta, Teta, Iota, Kafa, Kafa, Lameta, Mema, Mema, Nuna, Nuna, Sameha, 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 ʻAini, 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 Pē, Kofi, Lesa, Sini, Lesa, Sini, Tau. ʻA ia ko e meʻa ko e Siate, ē? Ko e Siate, ko e ke tau, ʻa tau skip ʻi kato, ē? ʻA ia ko e Siate, tonu ke hū mai ai pea toki, ʻa ia ko ʻAini, Kofa, pea Siate, ē? ʻA e Kofa, ʻikai Kofa ē pea Lesa, ē? Kofa pea Siate pea ʻAini pē. ʻAini pē. ʻAini pē pea Siate, ē? Pē pea Siate. ʻIo, ʻAini, Pē, Siate, Kofi, Lesa, Sini, Tatau, ē? Lahi pē ngaahi foʻi lea faka-Pasi ena, ē? Ē? Lahi pē ngaahi foʻi tatau, ē, Kalisi. ʻIo. Mo e meʻa, ʻi ai pē ngaahi foʻi hokohoko ko ē Kalisi, ʻi ai pē maʻu ko ē mo ia, ē? Hangē ko e hū ko ē ʻa e Kafa, Lameta, Mema, Nuna, ē? ʻIo, ʻe Lameta. ʻOku hokohoko lelei pē ia. Ko Kofa, Kofi, Lesa, Sini, Tau, ē? Ē, Kimela ko Tamai. ʻIo, ko Kimela Chi, ē? ʻA ia ko ʻAlifa, Peta, Kimela, Taleta, ē? ʻA ia kapau te mou hanga ʻo ʻuluaki ako maʻuloto ngaahi foʻi meʻa ʻoku hokohoko tatau mo e ʻalafapeti English, ē? ʻAlefa, Peta, Kimela, Taleta, ē? Hiki mei ai kia Kafa, Lameta, Mema mo Nuna. Hiki mei ai kia Kofi, Lesa, Sini mo Tau, ē? ʻO toki hanga leva ʻo fakahūhū ai ngaahi foʻi meʻa ko ē vahaʻa ko ē, ē? ʻA ia ko ʻAlifa, Peta, Kimela, Taleta, ko Hē, Vau, Saini, Keta, Teta, Iota, ē? Pea toki Kafa, Lameta, Mema, Nuna, ē? Kameha, ʻAini, Pē, Siate, Lesa, Sini, mo Tau, ē? Maʻu pē ia. Faingofua pē ia. Ko e ʻEsa hai. Shi. Mate. ʻA ia ʻoku ou hanga ʻo hulu atu e kiʻi foʻi vitiō ko eni ke tau sio ai, ē? Ko e ʻalafapeti pē mo ia, ē? The first thing to know is that Hebrew is read from right to left. There are 22 basic letters in the Hebrew alphabet, seven right to left. ʻIo, ʻa ia ko e meʻa mahuʻinga ke fakatokangaʻi, ē? Ko e Hepelū, ʻoku tohi ia mei mataʻu ki hema. ʻA ia ko e hangē ko e tuʻu ko ē, ke kamata hoʻo lau mei tuliki ko ē, ē? Ivrit, Sabah, Yapa, ē? ʻA ia ko e ʻuhinga, ko e direction ia ke lau ai. Mei mataʻu ki hema. Mahino pē, ē? Mei mataʻu ki hema, ko e faka-Hepelū ia. Kehekehe mo e Kalisi, ko e Kalisi hema ki mataʻu. Hangē pē ko e English, ē? Okay. Ka hoko atu, ē? There are 22 basic letters in the Hebrew alphabet. ʻA ia foʻi ʻalafapeti ʻe 22, ē? ʻE hanga ʻo fakatokangaʻi, ē? ʻAlafapeti ʻe 22, ʻa e lea faka-Kalisi. Tohi mei mataʻu ki hema, ʻalafapeti ʻe 22. Seven of which have some different variations, which we will learn as well. ʻIo. ʻA ia ko e ngaahi foʻi lea ko ē, ʻoku fakaʻilongaʻi mai ko ē, ʻoku ʻi ai honau ngaahi foʻi fōtunga kehekehe ʻonautolu ʻoku te fakahinohino, ē? We'll go over each letter, pronouncing its name and the base sound that it makes. The base sound is the sound the letter makes on its own when it has no vowel. Focus on memorizing the look of each letter and the base sound that it makes. ʻA ia ko e base sound, ko e foʻi ongo pē ia ko ē ʻoku ʻomai ʻe he foʻi konisonanite ʻiate ia pē. Hangē ko e mema. Mahino pē ko e foʻi ongo ko ē ʻoku ne ʻomai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano vauele ai, ko e ma, ko e ma, ē? Ko e mema ia. ʻA ia ko e base, ko e ʻuhinga pē ke mahino kia koe ʻa e base sound, ko e ʻuhinga, ē? Ko e taimi pē ʻe hū ha foʻi vauele ki ai, pea ʻe puʻaki leva ai fakataha mo e foʻi vauele ko ē ʻoku hū ki ai, ē? We will learn each of the basic letters, then the final letters, and I will also point out any variations as well as letters that have the same base sound. And you can use the timeline or the links in the description to skip ahead at any time. So let's begin. The first letter of the Hebrew alphabet is A, Leph. Aleph. Aleph is silent when it has no vowel. Bet. Bet. The base sound of bet is b, as in Bob. Now pay attention to the dot inside the letter, which is the dagesh. The dagesh brings the emphasis to that letter. ʻA ia ko e foʻi toti ena tau lau ko ē ki ai ʻanenai ko ē naʻe ʻasi ko ē he bet, ē? He peta. ʻOku ui ko e dagesh. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻasi ai e foʻi toti ʻi loto, pea ʻoku puʻaki leva ia ko e B, emphasis, ē? Fakamamafaʻi. Ko e taimi ko ē ʻoku toʻo ai e foʻi toti, pea ʻoku puʻaki leva ia ko e V, ʻa ia ʻoku puʻaki maʻamaʻa pē, ē? Three of the letters have a variation with the dagesh, with the dot, and without. So in this case, bet with the dagesh makes b, as in Bob, and without the dagesh, it's called a vet, and it makes v, as in gov. And I will point out the other letters as we get to them. Gimel. Gimel. G, as in dog. Dalet. Dalet. D, as in red. Hey. Hey. As in, vav. Vav. V, as in gov. Zayin. Zayin. Z, as in whiz. Chet. Chet. Ch, just like when clearing out your throat. Tet. Tet. T, as in get. Yod. Yod. Y, as in pay. Kaf. Kaf. K, as in ark. And without the dagesh, it is chaf. Chaf. Ch, like when clearing out your throat. Lamed. Lamed. L, as in gel. Mem. Mem. M, as in gem. Nun. Kiʻi puli ia, meʻa. Nun. N, as in pen. Samech. Samech. Sorry. S, as in sky. Ain. Oi. ʻA ia ko e toe hanga atu ke share atu, ē? Ka mou lau sio mai ke? ʻIo. ʻIo. ʻA ia ko e foʻi pē ke Lamed, ē? ʻA ia ko e Lamed, ē? Lamed. L, as in gel. Mem. Lamed. Mem. Mem. M, as in gem. Nun. Nun. N, as in pen. Sa, mekh. Samekh. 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 S, as in sky. A, in. Ain. In. Ain is silent when it has no vowel. Pei. Pei. P, as in map. And without the dagesh, it is fei. Fei. F, as in off. Tsa, dik. Tsadik. Ts, as in boots. Kof. Kof. K, as in ark. Resh. Resh. R, just like when gargling water in the back of your mouth. You can also say that as a Spanish R at the front of your tongue, re, re, which is probably the way it was in biblical times. And if that's too difficult, just say it as a regular R, as in four. Shin. Shin. Sh, as in ash. Sin. Sin. S, as in sky. Now pay attention that shin that makes sh has the dot on the right side, and sin that makes s has the dot on the left side. One easy way to remember that is that sin is never right. And the last letter of the Hebrew alphabet is tav. Tav. T, as in get. There are five letters that are called final letters, meaning they only show up at the end of words. In Hebrew, a final letter is called sofit. Most of them extend below the line, and their base sound is the same as their parent letter. So let's learn them in relation to their parent letter. Chaf. Chaf sofit. Ch, like when clearing out your throat. Mem. Mem sofit. M, as in gem. Nun. Nun sofit. N, as in pen. Pei. Pei sofit. F, as in off. Tzadik. Tzadik sofit. Tz, as in boots. Now let's learn all the letters with the same base sound. Aleph and Ain are both silent when they have no vowel. Vet and Vav both make V, as in gav. Chet, Chaf, and Chaf sofit all make Ch, like when clearing out your throat. Tet and Tav both make T, as in get. Kaf and Kof both make K, as in ark. Mem and Mem sofit both make M, as in gem. Nun and Nun sofit both make n, as in pen. Samech and sin both make s, as in sky. Fei and fei sofit both make f, as in off. And finally, tzadik and tzadik sofit both make ts, as in boots. So this is it for the Hebrew alphabet. I hope you enjoyed this. In the next Mou maʻu pē e meʻa, ē? Ka hoko atu e ʻū meʻa ko eni. ʻOku ʻi ai ha fehuʻi? ʻOku ou pehē ko e mahalo ko ʻetau lele ko eni mei he weekend ki he uike kahaʻu, meʻa pea mou sio pē muʻa ki he, sio ki he, ʻai pē ke maʻuloto e ʻalafapeti, ē? Mahalo ko e meʻa mahuʻinga pē ke tau kamata ai, sio ange pē te mou lava maʻuloto e ʻalafapeti. ʻOku meʻa ke tau kiʻi textbook ā. Naʻe pē ke tau kiʻi textbook. ʻE ʻalu ʻo kiʻi share pē tau textbook ā. ʻE te kosi pea te hanga pē ke lī atu ʻetau kiʻi textbook ā ko eni. Pea te mou kiʻi siosio pē ai ko e tui ʻe tokoni pē ia ki he. Okay. ʻOku ou hanga ʻo share atu, ē? ʻOi, ē? Mou lava pē ʻo sio mai ki ai. ʻE, ko e spend ko te hanga email atu ʻetau kiʻi textbook ā ko eni. Ko e ʻalafapeti, ē? ʻE, ko e the Hebrew Aleph Beit ʻalafapeti ia. Composed of the following. Ko e 23 consonants, ē? Mahalo te ʻoku ua pē ka ko ʻene ʻuhinga ʻene 23, ko e sin mo e shin, ē? Mahalo te ko e ʻuhinga ko, tohi ia pē taha ka, tohi, ko ua no, ko tohi kehekehe ua. Ko e shin ia ʻoku tuʻu ʻi hema e foʻi toti, ko e sin is never right, ē? ʻE, ʻoku mataʻu e shin, kae hema ʻa e sin, ē? ʻA ia ko e ngaahi five letters final form, ko e ia, ʻa ia naʻa tau sio ki ai ko e sofiti, ē? ʻUhinga pē ki he final form, ʻa ia ko e hangē ko e tuʻu ko ē, ʻa e foʻi lea ko e shamayim, so ko e memi loto he foʻi lea, ko ʻene tuʻu ē ko e fakaʻosinga foʻi lea, maʻu ʻene fōtunga ko ē, ē? Final form, sofit form, ē? It has six letters, ʻa ia ko ē ʻoku ʻi ai ʻoku faʻa lau ui pē ko e pekat kefat, ʻa ia ko ē ʻoku ʻi ai e ngaahi foʻi takesh, ē? Mahalo ko e ngaahi foʻi tot ko ē ʻoku ʻi loto ko e takesh. ʻA ia ko e taimi ko ē ʻoku takesh ai ʻa e bet, pea puʻaki leva ia ko e B as in boy. Taimi ko ē ʻoku ʻikai ke takesh ai e bet, pea puʻaki pē ko e V. Ko e kaf, taimi ko ē ʻoku takesh ai pea ki, taimi ko ē ʻoku ʻikai ke takesh ai, ko e, pea he. Ko e pet, taimi ko ē ʻoku takesh ai, B, taimi ko ē ʻoku ʻikai ke takesh ai, ʻoku fi, fi, ē? Kimel, kimela, takesh, pea mo e in give, tatau pē, ongo tatau pē, ongo tatau pē mo e, ongo tatau pē mo e, ʻa ia ko e ngaahi foʻi lea ia, ē? Ka ko e tokoni tonu ke siosio he, ke akoako maʻuloto ai ʻetau ngaahi ʻalafapeti, Aleph, Bet, Gimel, Dalet, He, Vav, Zayin, Ket, Tet, Yod, Kaf, Lamet, Mem, Nun, Samek, Ain, Pe, Tzadek, Kof, Resh, Sin, Shin, Dav, ē? Mo e anga hono tohi fakapālangi ko e mo pronunciation, ē? ʻE, ko e ʻikai ke ʻi ai ha silent pē ʻa e Aleph mo e Ain, manatuʻi ia, ē? ʻIkai ke ʻi ai hano foʻi, hano tatau fakapālangi ʻa naua. Ko e P pē mo e V, G, D, H, ʻa ia ko e V, ē? Y, ko e Vav, Z, G, T, I, K, T, K, L, M, N, S, Samek, ē? S, ʻIkai ke ʻi ai ha silent pē ʻa ʻeni, P, mo e F, T, tate, tatau pē mo hono final form, K, mo e R, mo e S. Ko ē, ko hono tatau fakapālangi ē. Kapau te ke akoako ʻe koe, ko e ngaahi lea ko ē silent, ongo lea ko ē tatau, mo e, mo e, mo e, mo e, ē? Tau ʻoange ʻa e foʻi vōkepi ʻuluaki pē ko e huafa ʻo e ʻOtua, ē? Ko Iāvē, pe ko e the Lord. ʻA ia ʻoku ʻikai ke puʻaki foki ʻa Iāvē, ʻi hono lau ko ē Tohi Tapu faka-Hepelū, ka ʻoku puʻaki ia ko ʻAtonai, ko my Lord, ē? Pe ko Hashem, the name, ē? ʻA ia ʻoku lahi hono ngāueʻaki he ʻaho ni ʻa e Hashem, ʻi hono puʻaki e talanoa ko ē kau Hepelū kau Siu, nau talanoa ki he Hashem. ʻA ia ʻoku ʻikai ke nau lava puʻaki e hingoa ʻo e ʻOtua, koeʻuhi naʻa fai ka nau tapuanoa, ka nau ngāueʻaki leva e taimi kotoa pē ʻoku nau lau ai ʻenau Tohi Tapu ʻo aʻu ki he huafa ʻo e ʻOtua, ka nau puʻaki pē ko Hashem, ē? Ka ko ē ʻoku tala mai, it's possible that this name was originally pronounced Yahweh, ko e El Yahweh Tsevaot, ko e fakakaukau El Yahweh Tsevaot, ko e ʻOtua, ko Sihova ʻo e ngaahi kautau, ē? Ko e God who make hosts exist. Pea, ko ena ko ē ke toki hanga pē ko ē ʻo tohi ʻa e fanga kiʻi kaati e meʻa, ʻa e fanga kiʻi foʻi vōkepi, ē? Ka ko e anga hono tohi e ngaahi foʻi meʻa, kapau te ke practice pē hē naʻa tau sio pē ai sio ko ē. ʻUluaki tohi e foʻi laine, pea tohi ē mo e, ko e peti ē, tohi pē hē, pea ʻalu ki hē. Ko e ʻoku nau ʻosi fakahinohino mai pē anga hono tohiʻi, ē? Ke akoako ai hoʻo tohi, ē? Pea ko e pē mo e fanga kiʻi exercise ko ē kapau te ke hanga ai, ē? Fill in the blank with a missing consonant according to the order of the alphabet. ʻA ia ko resh, sin, shin, dal, ē? ʻA ia ko ē ko mem ē mo nun, mahino leva kiate kitautolu ko e kaf, lamet, mem, nun. ʻA ia ko e hanga pē ʻo fakafonu hē, ko e hā e ngaahi foʻi ʻalafapeti ko ē ʻoku hokohoko atu ʻo aʻu ki he chet, ē? Tatau pē mo e, ket, tet, iot, mahino pē ko e lamet ē, ē? Pea ke ʻahiʻahi tohitohi ai pē. Kapau ka ʻoku printer, pea ke hanga pē ʻo print out ki tuʻa e fanga kiʻi meʻa ko eni ke sai tā ke tohitohi. Ke ke anga ki ai, ē? Kau toki hanga send atu ke tau. Eni. Ke siosio ai pē sio ko ē pē mo e, ko e leva mo e kiʻi foʻi exercise ko ē, ē? Draw a line from the Hebrew proper name to the English equivalent, ē? ʻA ia ko e kapau te ke lava tohiʻi ko e Y, Iot, Sin, Res, Aleph, Lamed, ē? So this is Yisrael. That's Israel, ē? Ko e Mem, She, Eis. Moshe. Moshe. Mahino pē ko Mōsese, ē? Iot, H, U, D, A. Yehuda. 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 Sounds like Judah, ē? ʻA ia ko e meʻa ke hanga ʻo kiʻi ʻahiʻahi pē. ʻE, ko e meʻa tuna ē. Ē? Ē? Ko e natula ʻeni ʻetau sivi naʻa ke talanoa ki ai. ʻIo. ʻE, pea ko e fanga kiʻi meʻa, kapau te mou lava ai fanga kiʻi ngāue ko eni, kau pē tau, ke toʻo pē meʻa tau fanga kiʻi feohi sivi, ē? ʻOku ʻikai ke tau ʻai tautolu ia kātoa e fuʻu tohi, ko e mahalo ko e lēsoni ʻuluaki pē mo e ua, ko e pē ke mou lava ʻilo ʻalafapeti mo e vauele, ē? Fanga kiʻi vauele ko ē mo e half vauele, ko e lēsoni ua, ʻa ia ko e lēsoni ua ia, tau toki sio ki ai kahaʻu, ka kapau te mou lava ʻai ʻetau kiʻi meʻa ko e lēsoni ʻuluaki, mo sio fanga kiʻi exercise ko ē naʻe mui ai, ka meʻa kahaʻu te u ʻomai fanga kiʻi meʻa ke tau kiʻi kamata ai, ē? Ka ʻoku mahuʻinga ia ke ako e foʻi tēpile ko ē. Ke ako e, ko e hingoa ē, ʻo e ngaahi foʻi lea, ko e ngaahi foʻi lea ē, ko hono hingoa ē, ko hono tatau fakapapālangi, pronunciation, ē? Pea te ke akoako ia, pea ke ʻalu leva ʻo sio ki he anga hono tohiʻi ai, ē? Pea te ke feinga pē ke tohi, ē? Pea ke hanga leva ʻai ko e kiʻi exercise ko ē, ʻoku natula lelei ʻaupito ko ē ke maʻu e hokohoko e ʻalafapeti. ʻUhinga pē kiʻi exercise ko ē, ē? Exercise tolu, ē? Pea ko e leva ko hono tohiʻi pē hono tatau fakapālangi, ē? ʻoku tatau ko e fanga kiʻi exercise lelei. ʻIo, ʻe meimei natula pehē pē ʻetau kiʻi sivi ko ē ʻe fai, ʻetau meʻa pea mo e fanga kiʻi foʻi hingoa pehē pē ʻa e te mo lava. Ē? Pea ko e leva ia, ko e hā e names of the letters in the alphabet in the puzzle, no left to right or backwards, ē? ʻA ia ko e ngaahi foʻi lea ko ē, ʻe kumi ia, ē? Ko e puzzle. Sai pē, tuku pē foʻi meʻa ko ē, kapau te ke lava ʻo ʻai e meʻa ko ē. So ko e draw lines to connect each letter with its corresponding final form. Ē, ʻa ia ko e ke hanga ʻo connect e final form ko ē ngaahi meʻa ko ē ke ʻiloʻi honau final form. Ē? Ko e fēnei ko e email atu ʻetau kiʻi tohi text ko ia ke mou lava ʻo kumi. Ē? ʻI ai ha fehuʻi? Pea ko ia pē ko e ngaahi tefitoʻi meʻa pē ia ʻo ʻetau kalasi Hepelū.